يا عبد الله، ويا أيها المسلم، يا أيها المسلم، أيها المسلم، أيها المسلم. Alla kome silami. Silami. Silami, wallahi, an sitini, terinka di katinga, silami. إنها نصيحة، كذلك موعظة إليك. Nuxurun qulla woni aro kabande katinga, wallahi. لا تنتظر، والله. Maxa dugundi ko, wallahi. بل مباشرة، والله. A terinka. وعليك بنشرها إلى الآخرين. Wa hay karama an na sanqi, an na ɲa sanqine kamma katan kapalen, wallahi. لأن الدال على الخير كفاعله. Khairin ko indana no ga ɲangani arno khairi ko indana silaminu. Min xano ma kata في هذه الأيام. Min xano ma kata ku kota noxon. ماذا نتعظ؟ O ni me waju ti kan xay. وماذا نذكر؟ O ni me sima ti kan xay. وماذا نعتبر؟ O taxasi ti kan xay. Ku kotonu beno ge noxoni. Silami min xani kato. العيد، عيد الأضحى, banan cellen ya hay kato da xay. نحن منتظرون, o ku dugundon ya hay ke, way kamana dugundindi ya woni men dutu. العيد الأضحى, sel xore. نحن مستعدون الجاهزون, o ku hay ke o perende yani, o moxo soroninde yani, kati ke salle. ألا نستعد للموت؟ ألا نجهز أنفسنا ليوم القبر؟ ألا نخاف على أنفسنا قبل أن نموت؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. O ku perente ɲa yi, o moxo soronte ɲa yi, salle, banan salle. A su hay tawo ke tu, a su perente mba ke salle. A su ro yiranne murende ŋa me, a su ro toxo be ŋa me, a su ro tampi mure ŋa me, a su ro salle kibaru ŋa me. Nxa o nti moxo sirene xa na kalle ŋa, o na moxo sirene xabaru xa yillen kota. O nti kanna wo kuyun kama. Xoro nti kanna wo kuyun kama, nanti kotarinto. O ki moxo sirene be ki dunani. O ki salli moxo sirene ŋa kotarinto. O ro moxo sirene, o moxo sirene o. Kalle ŋa ri. O ro moxo sirene, o moxo sirene o. Xabaru jaxe ŋa ri. Wallahi. O ro moxo sirene, o moxo sirene o. O pere, o ma pere o. Ke kalle ri na ke xabaru sakali. Nxa ŋa na silamu gaba ka bangini ŋa silamu ŋa hamini ti ke salli ay. Geli geli ke banani ko lam gani salli. Geli geli ke tammu hanana geli ke sunxaso. Tammu hanan nari, a tammu legere nari. Ha, na ngiri ke ŋa na li Shawal ri na mu Shawal na lo, yani, Zulqa'da noxoni, Zulqa'da gari imam gani salli ŋa, o garo Zulhijja noxoni, ken tammu hanan ŋa joppa ken ŋa, birambe silamu mbay, i ga moxo. Silamu mbay moxo ke. A su ta ko ta ke salli. A su perete fa ke salle ŋa yogono ni kitana de. ليس الكل. القضية ليست الكل. Kita ke ta su ko. A su he. Yogono ni kitana wallahi. Yogono ni ke salle sheda kono wallahi. Yogono ni ke salle sheda kono. Ke bana salle ke be ke kundo haka to bito dantanto wallahi. أيام والله. بقي أيام. Kota dantanto xa toxo o ro salle naxa nxa soro gonu nti kitana wallahi. Yogono moxo soro dunya. I ga ki salle moxo gemunu ŋa. Ay xarin kunda gun kunda. Nxa i ga serene birambe kuni dunya xabrun kumunu wattu xoro lirega. I ga serene birambe. Hari kalle ga ma daga tanga xabrun. Hari kalle ma ga ŋutu baga dunar hila. Xa wate a ŋutu baka ke salle wure, wate wan xenxendini wallahi. لا إله إلا الله. Xorna ke go ɲa xaburu mure ŋa honne. O na koyo go ɲa xeman kota mure ŋa. O na ke go ɲa xeman kota mure ŋa honne. O ga ke moxo sorone be kati ku sallu, salle hay kundo ga ke moxo sorone kotarinto ke salle ra dangi. Kotarinto ke salle ra dangi. Wallahi. اللهم بارك لنا ما تبقى لنا من أيام ذي الحجة. من 10 أيام من شهر ذي الحجة. وبلغنا يوم عرفة يا رب العالمين. Alla berke ɲa o dangani ما تبقى لنا. Kebe kutenga toxo dangani. من أيام عشر ذي الحجة, gelli banan tammu hanan noxondi. وبلغنا, Alla kiyande ɲa o dangani يوم عرفة, Arafa kotay. وبلغنا يوم العيد, Alla kiyande o dangani salle xa kotay. لا إله إلا الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. والله لقد اقترب العيد. والله لقد اقترب العيد. ها نحن الآن على موعد العيد. O ku hay ke lenki o ro salle la idum pame. لا حول ولا قوة إلا بالله. تأملوا من هنا، والله تأملوا. Gelli ke waxati kundu, gelli yere xasime wala. من هنا أيها المسلمون تصوروا، من هنا أيها المسلمون تخيلوا، من هنا أيها المسلمون والله اعتبروا، تراجعوا. Gelli yere kundu, silamin cu kamana. In xawa simmene, gelli silamin nan xawa ntaxase, gelli silamin nan xawa na. Yani, hayinde ɲa, فاعتبروا يا أولي الألباب، يا أولي الأبصار، لعلكم ترحمون. Gelli yere walla haqil soro donko, والله فاعتبروا يا أولي الأبصار. Haqil soro donko, hayindana soro donko, xa yere xa taxase. Xartina ndaxar ke bana wi hay kamana, lexa hay kamana dangu. Yogonu harina Allah kuti ke salle noxo ɲari. Yogonu hari mugu Allah batu ku salle noxo ɲari. Yogonu hari mugu ke tamu hana noxo ɲari. Gelli ke salle ke ŋari. Yogonu mugu tamu hana mbete ŋa, ari sara mbakunŋa. Yogonu mugu tamu hana mbese ŋa, Allah ga kunata Qur'an noxo ɲari. Yogonu mugu ku gelli salle ko ta hana, gelli salle mbete hilla, salle mbete sikane. Silaminu nugo toxo ke dunariya. Silaminu nugo toxo ke xasu noxo ɲari. Ke xasu a ga baka noxo ni xasu ke a baka gari. Silaminu a ga baka xasu na gari xasu kurma tane. A ga baka xasu xasu kurma a ga toxo kunda a ga na bugu dunare, duna na ga belen ko a na ga hica a na ga soxon xafun kumu noxo ni silaminu. He? Gelli yere ono haqilu ŋuni honne, onan cimme honne. Gelli yere ona du waju. Sallen barini. Dunani kunda kotanu ɲani. Sallen barini dunani kunda waxati ɲani. Sallen barini dunani kunda kotanu ɲani. Dunani kunda waxati ɲani. Dunani kunda waxati ɲani. والله لا حياة أيها المسلمون وقت. والله حياة بل دار فرصة والله. Dunani waxati nkaɲe. والله. Dunani waxati nkaɲe والله. لذلك اغتنموا هذه الفرص. Xar ku waxatin tono magandi. Xar biren kotanun tono magandi ti على العبادة والطاعة. Xar biren kotanun tono magandi ti Allah mbati ŋaro biti. على سنة نبيكم محمد عليه الصلاة والسلام. اتبعوا ولا تبتدعوا والله. Xa to kira la faren bata xa ma hojo paro hibe ke Allah faren kallen والله. والله عليكم بسنة نبيكم عليه الصلاة والسلام. لئن تركتم سنة نبيكم لضللتم والله لجهلتم. Axa ga na faren killen toxono, axa ga na ken toxono ŋani, nan tokro, axa yonkin lungunya, nan tokro killi burunye. Allah ga sankuna. Axa wa sankunu, axa jahila, axa hintum bila. Xa simme honne ke fara na xa tu nan taxa nan cimme honne. Ke fare ani xeerin ko, ما من خير إلا دلنا عليه. Xeerin tana gama koy. Ari xeerin koy har ko tanu tammi bogo noxon. Ari xeerin geben koy. Na janna killin koy, na janna ba killin koy la to bakke wallahi. وما من شر إلا حذر عنه. Wa bone sunta ma fare ngara go bakke bone wallahi. نبيي ونبيكم ورسولي ورسولكم وقدوتي وقدوتكم وشفيعي وشفيعكم وقرة عيني وقرة عينكم. يقول عليه الصلاة والسلام: ما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم وما نهيتكم عنه فانتهوا. Ke fare ani kise na maka sallallahu alaihi wasallam, ke nabi mina nabi ke fara ke fare. Nke kanjondana kanjondana. Ya ga moxo ho, nke ya ga moxo hara, ya ga moxo ke ni nabiyul umma. Manto ke nabi ɲima, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ti a ga da ŋeni, a ti ke da ga ɲamerti ho, ya ga na ken debe da ga liti ke ŋa seko. Fare na ɲamerti ho, ku ko tanta mino kan ko ɲana ken deberi, sara mbake, salle, sume, digantir konne, nan tubi ka sona, nan tubi ka ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ta ga na ken debe ga seko. I ga ra kaba ho, hoy, ما نهيتكم عنه فانتهوا, i ga ra kaba ho, xa ra to ke ŋa. Xar ken tuwa wara, junumun golle, Allah kute, jeniye, illan kape magancene, kortende, butte, xa ra su wara. Xa suro. A ga na buraxu ŋa na sondomu nan kura katime, a ga na giri sondomu kawani katime, wallahi. A ga na mpinde mey, sallen kota, a ga na kitun kini mey. Xari me de ma ga na yiramun kini mey, xari me de ma ga na ŋuno londi mey. Xari me de ma ga na tonun kini mey. Xa hinne mey, xa ga metu, xa nti metu, xa hinne mey. Xa suro, wallahi. أحسنوا كما أحسن الله إليكم، والله. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم. Xa ga na suro, xa suro i mera. وإن أسأتم. Kamani kala mo te ta xa ga na buro. فلها، يعني عليك. Awa ga da ŋani, awa an kamma koy. An ga na buru buru, awa an kamma wallahi. إن رحمتي التي هي قريب. A ti ke hinnen tintenni. من المحسنين, kati sira suru wallahi. إن رحمة الله قريب من المحسنين. عباد الله أحسنوا. Asro. جعلني الله وإياكم من أهل المحسنين. Allah ni gira ka siruna dunkoni wallahi. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان. Ko siren dugare no siren siren qasro. Qasro إلى المساكين واليتامى. Qasro kat miskin yatimin wallahi والفقراء. Aro hata cinjo dunkonu. والمحتاجين والفقراء, aro fuqaranu, aro miskinu. Kontonto, korinto. Qasro ga mire ganjay kati subhanahu wa ta'ala. Ganan pinne ke watiya. Gana Allah ɲaga, ada sallen ko daga Allah nta bugure. Nxa. أقول وأختم, ŋa ri me ko ŋa timmantay. Axi xara axi wan begen terenkana, من بعيد أو من قريب، لا تيارو تنتي. من هنا تصور، استمع، ركز معي هنا، تصور والله. وعليك أن تخاف على نفسك, ken na ɲonkin kamma. An pay taxun kelenki ma ngira ɲugo ando wururen pamey. Ma an pay taxun kelenki ando mesu tulle ndo ta jogen pamey. Ma an pay ke mesu tulle be an pay ke duna mure ando ira muren do ngamey. Haranta dina ɲirame xono kita duna ɲiramu. Ani kesu gamani salle ɲey. Ngamma an moxo turo na ɲonkin suro na an condo me jagen katale. Ma an du moxo suro ni xamen kota xariyenga. An du moxo suro ni kallen xariyenga. An du moxo suro xaburun jaxen ma. An gira an du gomna duna muru moxo an du gomna ke salle taxu. An du gomna an da kallen xa taxu na xaburun jaxen ka deberi. An kan cigini kenga nan xaburunga. An kan curondi kenga nan xaburunga. An kan deberi xoma an gira ɲonki ke deberi moxo. Kenga an gira ɲime ke deberi moxo. An gira ntanu ku jogo nan du Quran nan du dumu na iramun xobo nan du suro nan bena ke sadugu. Bere an nan taxuna malakul mawtu xadugu. والله. انتظر ملك الموت. إما يبشرك بالجنة أو بالنار. Ngira ɲaxare ngira ɲugo taxu an na kalem ne katugu. Wolma a na ri kata a na ɲaxalin ti adani. Wolma a na ɲaxalin ti imenga. لا حول ولا قوة إلا بالله. An ga taxuna ke salle tugu. Ke salle préparation ba ma kelengi. A barnamij ba ma ra xibarun تخطيط من الآن. لأنكم تخططون. Gelge wa taxaro xinun pa me ga kamani deberi. Har hinun ta batun tara. لكن الله يدبر. Hinun jagene kata Allah سبحانه وتعالى. Yogori xalle nga may. Xalle ngiri xaburunga. Yogori hinu nga may, ari xaburunga. Yogo ma ke salle taxu, ari Allah pinga may, ari Allah batunga ke salle kita. Yogo xanu ma ga ke salle, xari dunya xaburu noxoni. A ga kamana salle ke taxu na deberi, na salle ke hinu deberi moxo be. A ga kamana xibaru ku تجهيز, a ga kamana xibaru kusu, yani, ni su hinun تخطيط في حياتكم قبل عيد. Nan chame salle len kane, xa ga taxa ga nan, a ga hinun xa تخطيط, nan chame kalle len kane, ro xaburun jaxen kane. Oni kiya kono, on ta kanna konne nga wallahi. شئت أو أبيت. An dunga mbaraw, والله ستموت. أنك لا. شئت أو أبيت. An dunga mbaraw, والله غدا تكون في القبر. Kotarin to an qabr noxoni. شئت أو أبيت. An dunga mbaraw, ستقف بين يدي الله. An ga sikalla mbaga jon sama sin kota wallahi. قل أجب هذا. Ke kire jabi wallahi. إن كان لديك إجابة. Gere jabi gana yamma ken kota wallahi. Ku kota nurina wallahi. شاءوا أو أبوا. قبلوا أو لم تقبلوا. رضيتم أو لم ترضوا. A ga dunŋe, a ga ma dunŋe ku kotorne, a ga dunŋe ti, a ga ma dunŋe ti, a ga ku kotor, a ga mi, a ga ku kotorne, wallahi. لذلك, o ra ga simani ti ke haqqili an kanne ke waja. O ra ga haqqili an kanne ku simani ke waja. O ra ga wajidu ko ay ko waja, إن شاء الله تعالى. Wala garno ga musaba kira ay khani الداعية الشيخ سبحان حالي فيما قول. إن أصبت ما قلت فمن فضل الرحمن، وإن أخطأت فعلى خطئي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء جديد.